Sang Hyang Sitan Guru Satmaka Ragana. Sané ngundalin jagaté ri kalaning peteng. Sané ngawé alam genah. Adi. Adi, adi, Bapak. Adi, adi, Bapak. Antiang beli adi. Jani beli lakar temu ketemu semara. Antiang, antiang beli adi. Adi, adi, Bapak. Antiang. Marasa tambah kena jalan. Waluyané magantung tanpa tali. Inamone keturunan bilas dia. Itu terus mati di jalan. Aduh, aduh. Adi, adi, adi. Beli dini adi di kuren adi né. Beli adi makesik, adi makesik. Oyong, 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 adi. Oyong adi ngesuh. Beli dini di kuren adi né. Sebedan punyan bunga né. Oyong, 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 adi. Beli sing ja mapisalah, tapi né adi matakon muka kéné. Sakéwala adi. Pang beli kalah. Pang beli sadia, lakar matur. Nyiptayang tresnan raga, tekening para pangayah. Matur bagi Pang beli kalah. Beli lakar bekal kalau adi. Pang sing nyengket karo ngajak para pangayah iki raga ketemu. Beli lakar bekal. Marasa libuk beli ningalin. Kemudian milu ngraos padidian. Terdagang pinang lah. Apa pun. Ada ngraos, lututang adi sing joh, lututang aliné béh. Ayo telu bungut ci memunyi. Mirib ci buat saja pemanasan dini. Orang inget nah. Bawa ke beli nah. Yén saja suud pegat ayah-ayah ini mati. Mangkin-mangkin dumun. Liwat titiang lagi. Gusti jagi maganten ayah-ayahan titiang. Padi. Titiang mriki dados pangayah sangkaning pasuécan Ida Déwa Agung. Nika té mawinan. Sané orahang maganten ayah-ayahan titiang, Ida Déwa Agung Lingsir. Oh, iya, iya, Gusti. Lawan. Ayo, lihat nyai ini nolih di swasta. Eh, lo kaki nyai. Mirib bes bengkung nyi dadi jelema luwih. Ping telu ping pat, waké ngraos alus, tekén nyai sing tampénang nyai munyin waké. Mirib kéngkén keneh nyai né, ha? Mangkin dumun Gusti. Punapi? Iwang titiang wau mabaos sareng Semara Bima mriki. Gusti Patih manten sané dados iring titiang. Kena coba nyai, kena coba nyai, kéngkén mulai nyang pakai ini di tangkapan dia. Ané mula bosok, tekén sakancan pengayah-pengayah dini. Cenik tua bécéng belot, makejang, apang sedinut kéngkén kena pakai ini. Jok, jok. Waduh, rakyatnya aku ini di bumi dari dulu. So kita harap rakyatnya berjalan, makejang, banyak siram-siram, sing ada wani nakan di pasir, kena, kena, kena. Kéné kéné Gusti Patih mabaos sareng titiang. Sing ada titiang tepuk tiga, kéné nang Gusti Ratu Patihah. Nah, yén kéto mula saja nantang baya, nantang untuk yang pakai, jadi saja. Tolong boleh lah, kéngkén ke pendakian nyai ini. Nah, kada baik banget. Swasta ci. Nyén mirib kadén ci waké. Mula saja inget kéné lakar nantang untuk waké. Gampang aja ya tuh. Yén sing demen tekén ukuran ini, ini, ini. Aduh, aduh.